Alright, mbiyamano sana nande mwanchu muri gitase Kiandizi TV naliye iranga ingoirana ngo chande no mugonione Pastor Peter Muruabe, karibu sana me studio. Mbiyamano sana muralia. Bono naikire. Bono waikire. Yes. Parangane mbura ya tuskalia. Buranjaro na nagachamu kasini ninkali ngetaraja. Alright. But we thank God we are here. Asante sana karibu. Mbiyamano sana. Nimetenga inwe abateneri n'abakoreri bo munene. Mubwate libagari na sinjogo semia umugusi. Abo ko ene kyanga mwanyare ko mukubwatuka enkwana ino anene gucia samangana ali akoranga nkoreta ro bututukanu ase abakenya asobwamo emega nemenge twakora pastor rero. Yes. Abanga babakenya obakorera ngobugima bwa kongire bakongire mugano kuro yo moyo kabiro yo gatatu timetigo se esema yaga no mbokongete gosokoranga Ntoi wete ngam. Yes. Iko bokongete nsengima. Yes. Lakini ne ntomenye tinse nyinge Kenya tomenyete. So we will speak about our country. Ubugima mbokongeta abantu sana. Yes. Nebinto bikongete. Ekineke that's the reality. Lakini ndo bwa nemboronga people are working hard. Na ntwege netebna basumba banya sayenga. Yes. In due time ebinto ngo chenchibire. To opera ite ilenga kitangane bwo bwa kongere Kenya. Ubugima bwa kongeta kurumbaga. There is a time na nyorete bwa lenke bwa I think ne serikali ya Moi. Yes. Na at some point serikali ya Kibaki lakini he worked in a way no wanyo tinga kia basongo bata betu muinga ntoriko kwa musaada Yes. bogi mambo yako ngeta sana lakini ninde no bomanenga asama tukama kale mutwe. Yes. Ebinto mbebeya bantu baba isa kwengenta baba isa weita. Yes. Tikatole mere yekiara it will work for our good. Pia mwana sana musomba ni maite na ko liboli lige kogera yohando abantu abange sana semisangere kana se obokoleri bwino na bange they are looking forward kurwa se mure kurwa se pulpit yaringa inki omosombonya sago to tebigoro yo kanga kubuge mo maite gali batenga wono bwa kongire toimokie amasaro uri paraga yo mataba na boss bina ba kwimoka mboro mangete kene ngeringa mbokongete but omaite na data kelira baraibaito tuna baraibe kanisa na baraibe serikali mbaro. They have been saying they are working, they are doing something. Yes. Because in Kagatinga baise ko ba genuine. Kiribago kwa na baise ko ekora. Ebinto mbebe yekiagara na nyomo ngo kongete. Ntorara bantu bana ba MP ba ko buru musara. Yes. Ntorara ba ko liga serikali ba kolera. Maybe ababa kana uba ko nyorwa lakini the rest of the people mbaga ndatono mabwabo wa kawaida. Ese nyoba to tebiringa egento ngere baga ndako kora. Tigato ba eri boga. No kwegenanga asobwango mono. Yes. Ba ebinto byonjoreri kwetera action yabo. Yeah. Ibano sana gati biranga living bikora jaga studio tanga for the first time in history of Kenya amabuta hanyale ko bagwetania shiringi 10,000 tibaye tipasa nga working reiga no nyi taya timaye sikuizo saba ndagutumia baleta na rocho yo ndagotaba abataringa ngore no nyomo suma we shiringi 10 na likangwenda kugura mabuta elita na ngere dinga kerokende go bakata ke to ngema mabuta yetaya bara ikera mangana ali ya yo ko veke barote ba ye smart energy energy batakete kokora ya mangana climate nini. Yes. Abantu batike gotumia kerosene because yakyo Roma de monto kyo gotumia mabuta. Yes. Na monto inse asobogima no monto motaka. Na ero gotumia kebe ya ni but how do you akioki na mabuta you? Solution. Solution teyo unless bata do connect kiro mondo estima no enero gora enero te sa tario ko gana woka. Yes. Digo li estima lia kongire mono and I don't know osabara ibaito mbama eta mangana digo li estima lia kongire sa. Yes. Na neta kire tangani serikali era ni digo li estima inse. Sure. E connect kiro mwananchi ementa mabuteta onde tanga agora amabuta yetaeli ndatumia estima ya bara sana yarenga by the way obugima borombo kongete ne birengera litubia a Pastor Peter Muruabe kolengana nengane yo ngatwakora emigana yita samangana maya emarago baya bono karibu sana asentundende engwana enene to kwanera pastor ase miaka 10 ekina nigo kyanyare ko baya ko basikia mbero kiarure ko to bapirgi asukire bono litukolia Jumanne wiki ye nigo ekegambero kirie keregia Supreme Court Kenya etakobagie goetia bene ase engane yanyare ko bekoreta obotutukanu ekiombe kia National Gay and Lesbian High Rights Commission Kenya rekoba giego chaki wa bene gose Kenya rekoba ge kweri kia bene buna gatie biombe ebinge anene ime ya orogongo rwa Kenya pastor. Yes. Tokwanerango emiaka 10 ekina kere kotini eminetinga obotutukanu mbororo okungusana na ngororo again don't tamang iti maraliuminto. Yes.
ing'ore kugambi ng'o ekina kiabaire kotini lakini mbona ne etimu ya yare kwegambi yes akwateba ng'atwanchere onte yoba kandi kiagere bintu bare gokora yes mbagendere emyaka yikomi ntogoteba ng'aba bwatete break elinde baraganye ekina kiamwe bamenya gochaka alright mbagendere tamang'ana abo tatigale nene njira bare kori ki na intwe tori organize na emyaka yikomi abantu kiabere ekina kiabere gwite samaboka y'abantu abange ekero korgia ikirase Supreme Court ikonkia chakeretale therefore negento kiagenderere tatigalende egento abantu baito bagende kumanya aba n'abantu bari bakwegambi ne nekina kiomonto koligia right eragere igweka biemono sana margo bayabone kerengeri kiana bora sange amona intu ingane yekere gwaturiro kagusia wenda ari guchiariri sabugari kuri maria otebie omong'enanga ekiombe bune kinkeroro akuburinga nkiombe kik omotebi ne kiombe kiabantu akuburinga bantu kiaba omotebi bantu mbaro bakuruku lesbian umuburi lesbian nero yoyo gagotebia numusubati oyo obwato bwamati bobwanchani kuchia ase umusubati mwabo timaiti umong'ena gari sabuna kiara igwe gento buneki omaete omarario minto asobwene yes anamaga nange sinema nonya ni ntuntumaete binte bimbiro lakini ekero ogoikaransa gogefigure out nabage gosinya gosoa sana ekiagara eso society yaito ne understand tinga nyasaye nero tongeta abantu yes ntumaete omusacha naro no mokungu naro na ntumanyete ngekera abantu babachiramo ine era acceptable bone kerogo so koeresa nga omuntu naro mokungu no mokungu musacha no musacha you know ekoba bunne neto bikgetenyi nesinamba getego tuokoranga nendo kwa iwa se movie lakini ndeke maana na bokere no bokere ngeria se movie ne reality era sobagma yes ne gento gyogo kumia sana yogo kumisana kiagara abantu bane batate kwatebanga obuno butongi bwa Nyasaye obunyia bwa chakatika bira but labe onyekere boyo intubo no bnabasomba ba Nyasaye tarato uniform amariko dabanga Nyasaye tariko kolege ento ataramanyia abasomba baye ekinegente kageni omuratu abere intu tarato manya ya brasane barabaya tarato manyangane oranga ngane tera asaba sombeli nyare ko bagego ikera asaba ntu banage kora to kona tarato ikera creo que negerengeri kiago obwate mambia bono kurende marago ya bono pastor narorora tebenga ikinige ntugia korekanire gosekegendete behind the scenes bubisi bono baranga narinde lionsi ngito tutali go keretera tenene ligatokonya gukora bubisi kiro monta amanya na kie kiombe kengeroro na amangana bunango korekanaro bobembororo kwana koigulindo murai abantu bakwirwanira coding tutageta serikali twanjira bakungu banyuma n'abasacha kwana wokeigwa ndonsi ngomuntu chire koti kuburia serikali etwanjira abasacha banyomana n'abakungu osaba kungu banyomana n'abasacha nanya kwegente kuneki asingenjo that is the right thing to do yes akaro ko abantu babo chukwiro ndira court nambara bwimme yabo conscience yabo ngo badirenga genteke ngeri boronge ligenjera muretu bebona lilianda mwale wetu bamatu yes so that is something that is trying to happen like that muntu tayona ko genda court ni atabenga inje no musacha ndagete monganjere nyome mokungu yes kusenje no mokungu kaendirie serikali anje monganjere nyome no musacha asingenjo ekinegento kerena choro boigo na negento gianche ire koma boigo koja kuigwo muntu chire koligi coatinga ancherwe igategete koligia asa kwegitera korwa akolegento ketari keronge igo behind the scene ebinte bimbigendrete no naringe chaplain yeskuru kor mwaka 2006 ni naringa wenga mangana na kagenderere lakini ntwale wataki bana babale go kokole ebinte byekagera abande go bali kwegirwa chita byechi nabanta abanene kuruchinga cyabo bachi forward go je school ko otwale go take time to aberesanga egente kimugo koliwa ngeri proper mwali oyeto iyo egento ketakeire ko
igo kerega na iga otatiga bone sinjo muri abana bake mo ntoko banchira mokorebo ekero mwakinire mwanchire buna bamura munyoma bakungu na ino abasubati mwanchirwe mosoke ekero mwakinire asebono igo mokubate break ekiara na kikerege ntekeronke nyasata gete igo ntu tintageti kwa pia se studio yao ndole kana muno muntu kokane mu abantu lakini ntageti korre kana nkoerese gente kenga esababu yekogera abantu bakwenda kotini kochiko bono enga bona ngende kotini nchiko etia ogochika nganjerwe nywe chai tali mono yara it's naturally acceptable nganota keire konywa echa nere ko breakfast nere ko breakfast lakini abako na kotini ochiwanjerwe welenses on yamarwa ekiagere kinege ntoketari proper ngeta keire ko ba regulated igogo cha koraba ntaba ba minto abana ba minto bako genda kotini mbamanyete ngegente ke inkeri proper omanyete ase miaka emengenere ko begweta nonyo mora ibwense Dr. William Ruto na kwanerete igore nganeye abanke ng'abantu bakinire bagotanga ina mang'ana ya western countries sinse siesko lakini Pastor Peter Morwabe ngato kwana iga amang'ana ya noare ebinyora stomenyete inki bono kiagerera amang'ana ya agocha seretire igoro kabisa nanda ikeire nonya abana baitu omanyete ochira ngente kiyete tukukoti bono egiyete tuwe engaki aba Kenya babirengere byo byonse birese amabuta mentire I think no dio kena jete iga kena jete liberatilinga iga korte timing ere propanga buna bana sasa bakora aba Kenya bono obamigire no bogima ebalengere tia mangana ya mabuta no baruteraga kinaka onbe yoraro lengaga waitiri in fact bakenya bange bono gambari ya we ya another way amangana mabuta to kwanera bono mabuta to rengere dinga aikire 211 Bono ndo kwa nege studio abantu bane bari bakumetinga egente kigone nekimana ngiaite koste another way chinse chicha western amangana na jageto no mate kurwa sebuku ayana mangana shetani ya jageti asesodom na gomora asekitabu kia mwanzo na mangana ya agende de chinse chinde lakini ase culture ya Afrika tarengo abasongo bakarwaninga igo bako ya introduce ga wetera sikibese kiagara ere boyito ya po fatigue rense bona karogene na bogote wito monto ay gugento na bogoito monto igono tebiunga totagete to kwa gongo goto na bo kwa rio mosara asinga nchubo ngimaboko ngete na bo montara akora boyiko lakini nare go chiwanchanga abantu baito beonie asinga ncheyo oroje kero ekero Museveni aitiboganda ga murali minto lichi koliria na boko manyaba nyene genteke America gajakanga ntoko kwa gento gete chinse chia mumbu bona no manyiranga obe kumbe gente kengibwata abanyene bona ndwarene ego totongire boigo lakini oise wanjere genteke no ne president ya Kenya egi anjere ko se emotinga tero chikete kegendra wanjere genteke I can tell you no na bana baito batalinjere you they will be influenced Omolindo kabisa bakora no eko bomolindo ekiana ibese kete muna bono ekansali nara bade babirimba omumureno moiseke bali ngase chinjere icho oba tebedu ukuru klasi iti bune nyaruka ya tebetinga ya tebedu ukuru klasi itinga ayana bolego aye totongiri ochikonyo muna basacha igo tonkire obe na bakungu bona ero kidira matuka yons bikama etenga nche by nature na igonde boiga n'abantu bako bakomo n'abantu abanene oyeguchubesa wakanurenti nanda akate unacha irumumbu bone kerona na landi nganeye ese kanisa bikamo confront powerfully agacha kante bingonye na bonde boigo ekerona musabeire nali achitiko diskabanga tali ale boigo iga abirengere tu abirengere biri nanda akabako nvante dia soko koli gwebinte ebyo akegena nga abantu bane bale style yende na inje igondeye igoteri naturally por na kwale mono lakini teri boigo pia bono sane marago baya bono mayete Pastor enganege kuligere from very different perspective na ke ko ya deliberately na rangati gaturangire from the church point of view eko rende asaba science na bago tenga physically omuntu engineer akoros chiomoni gete kwanyoranga yabwate imone imbalance bakoro kwatenga na boro mosacha lakini chihomoni cyo musibati meyago chire
chinyinge kobwa chikwirende but engane from the biblical point of view pastor nengana egosirie mwanya bantu wasengo baire gosemere kubatikane incherebuni omanyete omuraria oise gotumia mariko onye kimaina abantu bonse batagete kwenda iguru na onye nyasaye kamine tikiriari gete samariko e destiny y'abana babaminto nenkong sana nonde na nayo kura kurira abantu kiagara ntotagete kogenda iguru it will be very difficult mara minto bina bono timai ko sase program ya abantu ko soma barebuko yes na boko nye quote rere to kwana ese kitabu kia barumi yes mo 32 yego tebanga abantu aba mbamanyete ekerekerenga kianya sai actually kurwa 28 yabo ekoerese goro yamangana yanga abantu batigire kerekerenga kianya sai abakungu basere wanja na abakungu abasacha basere wanja abasacha na ndiye madanga asinge nchoko koro kwa bokobe yagekiri nyasai obatikanire ngaraki nonya bamanyete ekerenga kenya sai ngabari ba okora mangana aya igo bago jokolera sama kweli bachire motwe na kwero seria machiko elinda bagitere na bego te bas fast 32 yes they know the righteous degree of God in that they are going to die lakini nonya bamanyete ngo chibare goku mbabu atibu oba bado bero seria machiko abagitere elinda bande bakorobo bobo bago joko igo abantu tayale asobonya sai mbamanyete sibago kolera na onye mbamanyeti tikamba manye era chikoba bobe sana nyasaye tataketibo igo na yento kona gwigitiranga nyasaye na bato tongete na gwete mu pastor ya mawata naki no manyete bono nyasaye na baba tongete igo toros nyasama amamocho ngaba tongete nya baba tongete igo ayoroche ngwikaliririo musacha bararare no musacha bakababya romwana ingi kereme yo musacho ora rusho bekeso musacho nde banyoro mwana aba science na batata binga na chiomoni ingi kereme ingoika ndareta bakungu babere bari kiensa yes mbasiye kerero mubuna ye studio mbabe kere ndagera buyana keregente fridge mbate binga ntokwa na nyuma yemete nyiko meningi chenza nge babwato mwana maworia makongu pastor pesa moro tokobara nere emarago ya bona kina to kobuli ekerengeri kia ine ingane na kiru chinga yoroche future ankyo yabana baito gekogera engane pastor ngana tiga bongote nigegocha no murindo ere bugata lot of forces kero kende tutachi go batogo twara igesakwo kiankyo ono igato kwa na brantu omugusto konya gosema ninga engane ene roro pastor abeko nyarekana nga ekoti ruling yabekire enyarekana gende igorioka pono caution nere ye kero kende gochia ase omugusia ndonsi asa gende tokoba gakubwatia engane marago babona ai tato mano minto tiango kwane buno mu Afrika tindage tikorra kana buno montore pa yati kenjero mu pasta yes lakini abasongo tibana gotwara ba Afrika asenkoro yabo abasongo chisegi chikurwana no nyansomaria yes obakorra mabutanaro ba interfere barra konko gold nero ba interfere abasongo no ukimi yerosiri Yero City reduce population ya Africa. Ebinte bibata getenga na abantu banyomane. Intention na yemo. Toke ye population ya Africa kiagara aba Africa bata getoko kina sekarenga kana sa. Andon sie subale. Bono egente kene kiawo. Te kunya tindochi unless ye president ye to get it. Ya. Tindochi probability never Supreme Court nero. Abantaba somehow obakale estandi president ne manyakante jabor de CNN yes e president Uhuru na tebete estandi aba Kenya yes akateba amangana ya basacha kunyuma na basacha na bakungu yes it's not a big issue for us yes na e president William Ruto na boru CNN alia akatebe Uhuru God is spot on e kitaligento Togo discuss intubo no togo discuss nga kitoko kala mabutaya ira na 150 na kitoko kala ebit obwojo boira nense ntubwate binte bine togo discuss lakini bono okora abate togo challenge president ko yesuku makapisa ai kerere bo agoita banga egente kina bakerego lakini okono komite li president yechiko kolege tukiri Museveni akora eline parliament el discuss egente ekara ebirengera libya ba Kenya bimanye kanitenga egente ke it's not a discussion for our society. All right, mimuno sana. Ezboni mumanya kota watching live ko Nairobi Rongai omuralia ngwaneli pastor Peter Murwabe kerokende
ekerenga giechinse chia western neriringa chinyara ko bachiko butora ogokonya konde gwensi guchia asense ya Kenya ekera barange ngane. Of course intwara reki ba propaganda. Lakini na omanyete no nyambono iga gokonya nkuyo chinse cha western chigotwa ne chironi chigotwa chironi chiri togo sinyuwaga na bana batwabira injena abutora rende pasta chironi echiro chionse ba tokoerana nugocha buno buna gocha sense ya Kenya inki gosabara kale barato betereri to bechisire bichabo baise ko butora bina bono iga what is happening chironi chirina chijikairi ekogera ego chikairi teringa tuta intitergorewa ego chikairi ekogera toko na go wetera mangana bana wetaba kanya ba wadanga lete subsidy leta gento gete osento konyake lakini ekerenga kiabo no gotaka goto ikaransera nago kasana se ekerengera rigi president ya Africa yes kiribere William ibarenge summit ga Nairobi yes ekere bago tabanga tikato tembe na intubuna ba Africa to na bekoba painful na ndebe ndito lakini we must take the sacrifice yes elinde to redeem obu Africa boito njendo tinga culture ya ba Africa ko South Africa baka Egypt na bere culture ngia ebe ke dini ko bana ba Islam busaba Kristo igo ba itaberantenga we katogenda no morobelio onyasai na into tobaru with the dignity buna ba Kenya biamono sana buna bantu biamono sana nalega yokoro kwa kiongozi Vani Onserio following live kururia na bonchari na nara kurukumatia omondo listening kuruchinsa mochia hoteli ya Buga. Asante sana director Kennedy Gisemba nara gotabanga no ale imeya omorobiri emambia bono nalega gotabanga Rose Michemo gotabanga bono nigori bagari atigaire gochia asabateneli bechi kanisa kwanyare ko bagotoria na koboria Kenya kurwa ase omobenya chie ikiro chekerangere pastor again tugyo kanta manyeti lelinga ki oyo na chete kineke nkurachi ale kanisa gosiboso kanisa ngayakari go chigose timo manyeti na go naye wacha go ntabana go sana na keke to kiabeira igonga mukumeti igonga na korengera na ki onye marago lenga yes na kigosama na yale go Jacoba ekiagara ninga to stadium maraga to como ngai na korwa sebuku yes lakini abantu bale batagete bakori gigendo ruganga cheap popularity yes abande mbale koti alia batagete go score ebintu geta against montomo go sabere tinyege ne tinga ene ruling ye chinkoro chiapa na chebi na bons probably tingo ke manyabuya lakini tigante bengo morolio mintu yes shetani no nyanto momaiti buya ene achenda yaya bibona sana emerago baya bono pastor ngali natika bengote inwa bakoreri yes this movement is there kiroken do you think from the church perspective enchira nero ororo era imuke bitambukiro ntobwate byombe ibyekanisa tobwate National Council of Churches of Kenya nebyombe binde okuruwe county yetu ya Gusina Gusingima ebyombe mbiroro do you think nga enchira nero ororo muracha ko muroberio bogo ikera abantu buna bataragenda kiagira bana baitombara ororo bara asebe kyombe buneke emetie nyetaraba etara era sita wese kurigereria sabali ino mwato boli tubina ba pastor ali SK toka teba bana baba minto tigali tanga ne baita bengo yo no chando na ende bai cha se tole da batoko bakonya na go tebi so far I have received only 2 na ende kene kia mangana bunendochi ngesa bakonya abande you can't even understand abantu bale sa mangana ya to kumanyereria ya korra kurobo singa tibali na kuchapa saja kwa ngora beka bali kisaini kete lakini abantu bale sa mangana na abantu bando takagereti lakini ntubune kanisa particularly ese ngora ntole tayare kokonya ondebwens oso etu waseringaneri na ndo roje ngana kaire korwo na chikanza chonsi nimbangete iro kabosongoga ntayare kire sana aba pastor bakonde wetane limo they are ready kokonya banda obo kangumuri bona abantu babegete naki ntuntu bwati mochando na banyasa totongete iga akabatonga bayigo tobena kibona mebora sana narega Brighton Makori senior yaito agotabanga ngwaneria pastor Sembargo baya bono no ale amono mwancho Felista Nyanchama agotanga pastor Morobilio gose amanganaya nembweye igokorege go chakera asabana chinga kibarabake kitambo baike ase miaka ya igatoiga na gochigoro kwanyoranga babere kabisa baliremeri taligo chaka praitorio minto igo bago chakigo abano maete bakwega bana mbabwati
mubwikana yani gintu kyaba bago chaki abana butambe bine yesa tabetenga umwana tari kokole gintu otatige kyakorora ya okorona ise abanta banene na ubago koli abana ebinte bono mubwikana bune abareri cha osboy abantu bali tokwando bune bono nyarukanira na konya asiringaneri ayante betinga ne anti yaye ya muchagetie kamotebina baligo igotoroje Brighton yominto abana banamba ikunyana gwe koliboka igo bakubwa timu bwekano yabanta banene bari bakorakana ko basinia bune bona bosonga asnaro nintata ke gukwana asebako irubachi ko korirwa recruitment na training bono okoewa ebesa bunendo ani nero gotene iginte ko goswaga yorio taera mboro mobere nole ayeso angoraiga onako konyole besa abana baswa abande bakango tumabere tais na boli umuntu yamuri kontumire tais nyinge kamurangeria ngamabolia ngaiba no korusie tais ekyare meyane ona roje tais ye egentongera kare ko korageta straight monta utumira kabisa ngabono o arrows no yerisibo so mai komo cheno na gata binga ya ko yerus so it's going on Piamono sana imrago baya bono maite pasta nengana ebwato mochando nengana to kwanera anene asoro ngoro itu ruagusia nyale ko beyo korekana neroro naki tokogera tokoligia anena machibu yo mochando yo elinde onyara ko bago okyaniwa umaite na bata ere pi pasta kurende enchinchira nchiro chira irwe gose bitambo kero tunyara ko bato okyania ase skuru oroche solution kira bororo ase skuru chito School cheito, I think most of our schools, amangana na mayandra the chaplain inchiro. Yes. They are talking, you know, mechande yege ko raso kono ko kwanira bana ba. Nondo we volunteer what they bingo mechando you know la send you guide them. Ne ri nengo ngasanda chi chaplain chine na jiro jugo sakine ne chaplain yenye members. Na be member. Ko bega. Ono ko recruit abana ko wale ko baraisa. Ele raisa. Lakini abali mo baito. Yes. Babe bune bali bato sometically. Inseke okonyaka abalimu baito they are doing a good job most village school che kanisa dinyu wet ega singena ga school bune CSDA school bune catholic yes schools which are led by the church mbaga ndrete ko kora babwate chi program chi go konya abantu aba no muntu tokri no muchando ngo konywale na tiganyo ko muchando no abantu bandi bakoyurukanga na nature truth na linga no muchando kendi yonskere an natural. Yes. Or you know muchando. Nande you know omurario minto. There is no way no to me bibungo ikomi. Yes. Abnormality era abnormal. There is no way. Abnormality era abnormal. Ne abnormality is only the power of God. Era konyo muntu atanto nomo. Pioro sana ari kuruga Moses omwega kuruchise mochia keroka mpiemono sana omuraria soko enege mwakwaneire enganeyo abange tibare sokia asinge nchoko yekwanera. Umano mint egento kyagarta abantu batare soki talinge ge yancheire egente kyo kyarete tu timing gete ekerenchare yakitaba Kenya yes amagori yachete igoro bona abantu none baba basta chikanza nje kurumambira gakwanira abantu nakiba minto tutago saba tulikarikere President William Ruto tulikira abantu abeserikali bonse chimese chito bale egente ngoto itamore naralero gashagwa nakwana mangana Moses kuria wakwanaga takwane tebia ntotagete eserikali ekolekeni osge konyarikana yes na nengwe sok toyego chaka ankira matukande tukwana manganaye egente kedata igogiachete engakitotaka gerete liribona tukwerekerta mabute yetaya mabute yechigali ani abantu bande katika bera bagarutariki baitiria ganda bona bantu bara kwana kingo chaka mambia norora abantu bago swago kwana lingana likweli biebona sana pasta chinsa chire kegima tware go twara libagaria bene ningana ebwate aneno botutu kana batware ko batoye kwana kurinde ntogo kolera gaiga onsia sirit kolia lero I gave you a very short notice. Yes biemona singencho yugwanchira na guitabirana aya nara mangana kero kende tubwene takoba togosemia ekegori kyalero timaitingana yago yo mwerio igoro yenganeye na kero kende uchasomo kende onale ko request ya Bible ne Guardian yes because Guardian no muntu ko gadi na ntubuna Bible ntoba sagosoka tikatokwanira abana baito tobatebige into yasata gete ingeringa karamwa kinire abasacha banyomane n'abakungu abakungu banyomana n'abasacha nande tobatebingo boli mu bwakira sense bwa shetani bogoteba abasacha banyomana n'abasacha abakungu banyomana n'abakungu
tubaerese kene ng'oborimo oboshetani gabo begete bororokane koba natural tubarokie samaliko kune gitabu nagotekia abakorinto abarumi eyemo guchaka 28 mpaka 32 tubasomia amang'ana ayi kogendera buna marika batanga basomie na ende baya bekase birengeri byabo gikakara barakine tibakoyatiga gaki nabasorera bayiboli baito abarimu amone community amona abapastors chikanisa tukwanira abana baita basahe na onde omonto monene osoira samang'ana aya naye gaki ntegerere karuopi gosento konyegesa kugeito yemona sana pastor sengane eye mwamu nanyeroke ngane mwamu yachire no borito bwae ayambia mono asenge nchiri bagalia okwirire kwene kiangano gene tokobuko bwati merobiri aimegeta seni Kendizi TV anene enkwana ya bene twendera ko batoko yetwara aso bwenge emarogoba yabona intutwarange geta seni nonye uchumi yako ngene toko kwane ngero ya maguta tigaturute nkindi gose igoro yenganeye gosaye no nyara ko bagoko yugari na onyara ko bagoko kwirege tamboka buno mwibori buno mwana na boigo umwamate nense yonsi ya Kenya uri nyara ko bagakwenekia bunerio gine chibicha cyagocheira senchere boikirano gakorokwa abigari nyanchamiritirane gorokwa Josephat Amisi ngomera na tole amonaye ama ya chinsa isato chiabono botuko nakoganirie oborigererio buya bwimorobere ko bwati megeta seni Kendizi TV. Sante Pastor. Yeah, very proud. Thank you. Message.